Stesen radio lokal dipinta ransing agi berjalai ke tanggung pengawa dari penyambung antara perintah dengan rakyat kelebih lagi ngenatai ke pesan narak pengeleda berkawal isu kritikal di meri pangkat terus lagi komuniti kelebih lagi buat sitak menua pesisir. Sapit Menteri di OPS Premier Sarawak, Perkara Korporat Pemadah Ngukas, Datuk Abdullah Saidol Madah, radio mengkang jadi medium communication pemarut semak. Mau komuniti menua pesisir lalu bisik pengulih besar jadi pelasar ngerembai penerang ti nemban. In respect of radio dan peranan, yeah, it was still relevant other than TV dan sebagainya. Dan we will to work together. Yang madah bunyinya, maya berjaku buat pengawak melancar ke music video, hari-hari gawai dikeluar ke Kupi-Kupi FM Sarawak di Tegas Digital Village di tu Kenari 6. Ia megah udang nantai ke tiga isu besar ti berguna ke perhati ngau atur lengkas ia berkawal kes nipu online scam, penyalah ngenyai infrastruktur mensia mayuh serta judi online. Probably you can come up with some of your DJ dari semasa ke semasa on the radio and then be careful with the call that you receive. Mangsa-mangsa scam, they are losing their life saving and sometimes kehidupan mereka hancur disebabkan menjadi mangsa penipuan online. Ngenang siliak Datuk Abdullah Madah, isu ngenyai infrastruktur mensia mayuh kelebih lagi mungkur mencuri kabel communication ukai semina ngerugak sistem telekomunikasi tengasuh pengerugi berjuta ringgit serta ngerugak servis ngagi mensia mayuh. There are small casinos being set up in between our communities. So please work out with, probably we can arrange, we can help you. Kita boleh jumpa TVS and then all the radios. Kita bekerjasama dengan pihak penguasa with the enforcement agencies, the police, MCMC and others. They can share the data with you tentang usaha kerajaan, their challenges untuk membendung perjudian online yang menjadi satu penyakit dalam masyarakat kita. It's small cancer, but it's no good for community. It spoil people's life, things like that. Nya kebuah Datuk Abdullah madah ke Pengeran UKAS bekerjasama rat ngau stesen radio ngambil ngenatai penerang ngagi rakyat. Koya UKAS sedia nyedia ke data serta penerang ti relevan. Tengah rantaian kerjasama bergulai ngau pegawai UKAS ti dianjuang bergenap peliliah ngau bagi menua di Selampur Sarawak. Ngenang pasal muzik video hari-hari gawai, ku Datuk Abdullah, karyanya ukai seminat ngayan ke elemen asal berketanda ngau pakaian asal komuniti Dayak, tak mugat ditambah ngau elemen muzik moden dikena mata minat rebak biak. Berbak ngaunya yang lalau raban seniman ngau pemekuah sedia terus. Jalai ke pengawak ti signifikan ngenatai ke pesan ti besar reti dengan karya seni ti kreatif. Semaratai bak pengawaknya Manager Kupi-Kupi FM Sarawak, Gideon Jude, Tuai Pegawai Eksekutif Azam Sarawak Ali Suhaili, penyanyi lagu Ari-Ari Gawai Rowena Jala ngau Harry Francis serta staf Kupi-Kupi FM.